Nazi paruk le minute 45 a si. Christmas thla a si. Pasarih le cheu tiang hrawng hi si lai tiah ka ruah ko i ke tlawmpal te a vun lonh si zongah le Christmas thla si ko. Peak season a si i OT tam lak te nan ṭuan i ka vun phik ve lai ka ti tuzan hi. Kan fale zong tuzan ah Bible a relmi tampi an um i ka vun i lawm tuk. Cawn nili zan in Christmas thawngṭha pumhnak cu kan peh i kan kan thok i nili ninga ni ruk tuzan kei zong Christmas thawngṭha chim tu ah an ka telh ve bantuk an va si i caan an ka vun petu le worship committee cung zongah le kan pastor le nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti kha a tawi tein vun chim ka duh. Kan fale Bible an rel tikah kha lung ah ummi cu zarhkhat ah voikhat voikhat an rel an bai hat i kei kha ka bai hat ve lem lo cu mu. Nu le pa le zong hi pakhat zarhkhat ah pakhat pakhat bai hat silo thlakhat ah tam lak te kan bai hat khawh lai timi khi bai hat an rel ah hin ka lung ah khin a um tawn i kan fale cung zongah ka vun i lawm tuk ti kha chim ka duh. Praise and worship a nuam, hla a ṭha, an kan hlip hlau kan lung ah mu a nuam tuk ti kha vun chim ka duh i kan fale zong Billy Graham zong khi a pa a nu nih no Bible by heart, no breakfast ti si. Bible by heart lo cun breakfast kha a ei ter tawn lo. Cucaah cun kan fale zong tampi hmailei an nunnak ah a ṭhahnem lai ti kha ka vun ruat ti ka vun i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. I Bible ka vun rel hlan ah Christmas thla kan ti lai maw, a va chuah ni le thla taktak cu December 25 a va si theng lo ah atu Australia le bang cu April ti bantuk zei lo an tha la kanmah a lin tuk ah an hman i an vun vun chui vun chui ahcun tu an khalh lio te na kha khuasik cu si dawh si lo ti si. Cucaah cun ṭhal hrawng khi Australia lei an hmanmi khi hman dawh tu khi va si. Sinain a ni kha va si lo i a Bawi Jesuh Khrih kha si i Christmas thla tlin ahcun aho cio paoh ngakchia he upa he ti um lo, vawlei zumtu he zum lo tu he kan lungthin ah hin a hlip hlo ka ti lai maw, kan chungah hin zeitin maw kan um i kan i lawm cio ko, kan i nuam cio ko. Cheukhat cu lungleng mi zong kan um lai, sinain tampi kan lawm, kan i lawm cio. Zia voice kan i kan birthday lem aho hmanh kanmah te celebrate kan tuah lo cun ho hmanh kan theih lo ka ti. Facebook ah kan post lawng ah kan birthday zong cu happy birthday, blessed birthday tiah ti chom kan si. Sinatein Bawi Jesuh Khrih cu vawlei ah a rung chuah tikah a birthday hi zumtu he zumlotu he ngakchia he upa he zuri he ri lo he kan dihlak in kan rak i nuam tuk. A ruang kan i khat ti lo kanmah birthday le anih birthday cu. Anih cu a ruang cu kan dihlak kan theih bantukin sualnak in a kan tlenh, kan sining a kan hngalh, kan sining in a kan cohlang, a kan zaangfah, a kan ngaihthiam, zungzal nunnak a kan pek, thluachuah a kan pek, lam a kan hruai, a kan uk, a kan umpi. Cu bantuk king mu siangpahrang a birthday a si tikah vawlei cungah kan celebrate ding hrimhrim zong hi a phu tuk ti kha ka vun chim duh. Okay, tuzan kan fanu ten zong nih ka vun rel dingmi Bible caang pakhat kha a vun kan rel piak i ka vun i lawm. Micah a ngan panga a hme pahnihnak te kha ka vun rel hmasa lai. Micah a ngan panga a hme pahnih. Sihmanhsehlaw Bethlehem Ephrath nangmah cu Judah ram chungah a hme bik khua hna lakah naa tel ve nain nangmah chungin Israel uktu a chuak lai. Amah a hram cu kan hnuleipi caan a luan cangmi caan chungah khan a um cangmi a si. A sau tuk lai caah a tanglei cu ka vun rel ti lai lo. Cun tutan Christmas thawngṭha ah Matha hi a zan thum bakin an rel. Sinain ka rel dingmi cu an rel lo deuhmi te kha si lai, a tang kha si lai. Mathai a ngan pakhat a me pakhat in paruk tiang. Mathai a ngan pakhat a me pakhat in paruk tiang. Jesuh Khrih chuahkehnak cu hitihin a si. Amah cu David tefa kha a si i David cu Abraham tefa kha a si. Abraham cu Isak pa a si i Isak cu Jacob pa a si. Jacob cu Judah le a unau pawl pa a si. Judah cu Perez le Zerah pa a si. An nu cu Tamar a si. Perez cu Hebron pa a si. Hebron cu Ram pa a si. Ram cu Aminadab pa a si. Aminadab cu Nashor pa a si. Nashor cu Salmon pa a si. Salmon cu Boazah pa a si. A nu cu Rahab a si. Boazah cu Obed pa a si. A nu cu Ruth a si. Obed cu Jesse pa a si, Jesse cu siangpahrang David fapa a si. Pathian nih a cathiang kan relmi kan dihlak caah tharin thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tuzan ah tlangtar bantukin ka vun tuah ve a si ah khin cun Jesuh Khrih hringsor hna tin maw ka chimh lai asilole Jesus family tree ka ti lai maw Bawi Jesuh Khrih i atu kan fale zong sianginn ah family tree kan chung kan kan hringsor kan pi le kan pu tin homework te na an rak pek i kan pi le kan pu cikor kan ti maw kitin assignment an rak tuah i family tree khoika in dah kan rak chuah ke khoika in dah kan ra i ti kha kan phak tawk tiang kha tuah piak an si i hringsor kan vun ti tikah atu bana ah royal family ti, ti bantuk si kan duh ve ngai cu mu bana ah khi a sang ngai cu royal family hei ti atu vawlei cung khi khi Donald Trump man kan hnulei i teinak a ngah lio i pulpit eh, pulpit cu silo sorry khi stage cung i a kai a hringsor vial khi a hringsor vialte man salai lo tu le fa ti an kai mi man khi zam a du tuk ka ti dunak hringsor khi si ve kan va duh ve lai maw caan caan ahcun miphun niam te maw zei maw zei maw kan vun si tikah miphun ngan mi hringsor va si duhnak te na khi minung sinak ah a um kho mi khi si in hin zan ah hin Jesuh Khrih i a hringsor hna a pi le a pu great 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 grandfather and mother pawl kong kha zohṭi dingah ka duhmi si. Christmas caan a phak tikah kei ka lung ah mah hi a um tawn. Bawi Jesuh Khrih cu Mary le Joseph Virgin Mary nih a hrinmi si. Thisen tel loin pa ci zong ah tel lo, nu ci zong ah tel lo, Thlarau nih Pathian nih Mary i a nau inn a hlan i Joseph khati annih cu an thianghlim tuk a si ko natein anmah a hringsortu an nu le an khi an pi le an pu an ki pu chin pi chin pawl tuanbia kan vun zoh tikah khin zei ka ti lai ngaih nuam lo tukmi le ngaihchiat tuk dingmi tampi a rak um cu nih khin ka lungthin ah ummi cu aw vawlei mi hi kan tlamtlin lo tuk lai dingmi hi a langh cia tuk ca hin hitin si hnga maw ti khi Christmas ah hin ka ruat zungzal tuzan ka chim dingmi zong hi 2020 kum thong nih le hleili Falam pawl sin ah BCBC Falam pawl sin zong ah ka rak chim kum hra nak si ve a vun si lai ukpi chuah hlan tiah Christmas he kum thar he ka rak chim ani kan New Year ni khat ah chuak ke I cu ahcun kan vun zoh si cun Bawi Jesuh Khrih i a cithlah kan vun cun Adam and Eve in a ra cang cu mu. Adam le Eve nih fa an vun ngei i Kain le Abel, Abel cu a thi i Kain mah khan Seth a vun nei. A tawinak in Seth nih khan fa a vun ngeih ṭhan i khi an ci le an kuang kan zoh tikah Enoch, Enoch in Methuselah khi na a ra i Lamet, Lamet in Noah, Noah nih khan vawlei cung vialte kha tiin a thianh dih natein fapa pathum a ngei Shem mu kha Shem nih khan fa run ngeih Nahor hi tin ti ti a ra i Terah Terah in Abraham Abraham in Isaac Isaac in Jacob Jacob in hika Judah Judah in Perez le Perez te unau in chuak cun khi ka tang a vun kal i Salmon Salmon le Boza Rahab Rahab Salmon le Rahab nih fa an vun ngei ṭhan i si Obed Boza Boza le Ruth an i vun um i Obed Obed in fa an vun ngei i David sorry Jesse Jesse in David David in Solomon tikan Babylon salam vun tang i kha um ti lo New Testament biakam thar a ra ding biakam thar hlan ah kum zali bak a kalak caan a rau tuk cu mu Cu tikah hika Matthew kan vun zoh ṭhan tikah khan kum zali cu a tlawm lo. Old Testament ta pawl biakam hlun ta pawl nih hmailei ah king suak a chuak lai tu Malakhi zongah khan a chim khi Isaiah zongah khan a chimmi vialte kha New Testament ah biakam thar ah khin ra ṭhan lo selaw khuitin a tling ti kha chim a har cang lai. Cucaah cun Babylon sal khan vun tang in mah dih hnu khan hi ka ah khan i an cikor pawl kha tunak an vun rel mi pawl kha a ra ṭhan a ra ṭhan a ra ṭhan i a donghnak ah khan Bawi Jesuh Khrih kha a si. Vun rel ahcun Judah khan Judah le Tarman an pahnih khan khi kan vun Joseph an vun hrin ṭhan i hi kan vun hrin an vun hrin an vun hrin donghnak ah cun Jacob a fapa Joseph le Mary ka ti kan Bawi Jesuh Khrih kha a rung chuak. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih a hringsor kan zoh si cun Evi le Adam in thok cang. Avi le Adam bakin thin thin a ra. Kei kei ka pu pu chin hrawng ka pu i a pu lawng ka theih cang. Ka chim duhmi cu kan pi le kan pu hringsor theih har ngai cu. Cucaah cun hringsor kan vun i ti tikah khoi khoi maw zat cun cheukhat history atu siathla sui ti bantuk cu an theih ko lai history an zei lo ngai. A tlangpi hi kan pi pi hnih pi thumnak hrawng pin cu theih har ngai cu tu ah zong ah nanmah zeidah nan lawh hnga kei kei ka theihmi a tlawm ngai cu khi mu Bawi Jesuh Khrih cu zo law a hringso cu khoika in dah thok Evi le Adam in dawk a thok cu Eden dum bakin Evi le Adam in a thok i khaka khan nawl ngeih lonak i thahnak in thin a thin a ra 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 an tuan bia kan zoh tikah pakhat nu pakhat kan vun zoh lai dihlak cu kan zoh kho lai lo pahnih pathum hrawng te kha pick up ka duhmi um i kha khan ani cu a fiang cu zei ruang ti si cun vawlei ah a chuak i a thi a chuahnak zong theih a si a thihnak zong theih a si cucaah cun historical in proof kan proof khomi si lih zong khi si lo tuanbia zong khi si lo a taktak a si tinak kha a chuah kha hau ve i a thih kha hau ve vawlei cung mi nih kan zumh khawhnak ding caah cucu Bawi Sur khi ti kan a tawinak kan vun zoh si ahcun cun Matthew hi Gospel Matthew, Mark, Luke ti um i Johan kan vun zoh tikah khan bia cu hmasa cu ma bia um bia nih ti khin um cu mu makha mo hmasa um dawh a si Mathai ti bantuk zong kha scholar pawl nih khan an vun an zei ka ti lai an i al ka an ruat ngai sinain Matthew kha cu hika hin a chuahnak te a nu a pa hi ti te hin a ra tikah Judah pawl caah ṭialmi a va si deuh tikah khan Jew pawl cu hringsor kha hodah ai tin tin a ra timi a uar pawl ka ti lai a biapi a chiahmi pawl an si caah khan Judah pawl caah cu a biapi tukmi si fawn. Cun Old Testament nih a chimmi kha hika a rung tlinnak a si tikah Mathai in khan a vun thok i Mathai kan zoh tikah pipu pawl in tikhin rel dingmi khi tin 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 a rung ummi kha si. Cuka ah cun khi a sau tuk lai caah Adam le Eve hmasa cem lainawng an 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 family ah um i thahnak um cang mu tawi a chim hau lo i thahnak mah din khati a ra a ra i Shet nih khan fa a vun ngei i hi na an vun ra vun ra vun ra vun ra i Noah ah a ra i Noah zong kha voi khat kha zuri ka cu mu zuri a fale kha chiah ser mu an tuan bia khi ti lei in ka vun chim si ahcun ka ti duhnak cun an vun ra i kha ka hi ta kan vun zoh kan vun zoh tikah Abraham fa Jacob Jacob i fa Judah kha khaka te kha tlawmpal chim ka duh tu zan ah Judah kha zei ruang ah dah oh Pathian nih Judah hi a thim hnga ti kha a hlan khan ten ka lungthin te ah khin a rak um tawn i ka vun zoh ṭhan tikah tlawmpal research tampi cuk si lo research tlawmpal te ka vun google ka vun zoh tikah Judah cu unau Jacob nih unau 12 a ngei i pahnih kha cu Rachel fa an si i pahra kha cu Leah fa a si. Leah nih a ngeihmi lakah cu pahra an si, pahra lakah a palinak si, a lai dengmang a si Judah cu. Zeiruang ah Judah hi Pathian nih a thim hnga ti a vun kan vun zoh kan vun Bible chung i ta kan vun zoh tikah kan hmuhmi cu Joseph kha mangmanh pa a si i cucaah cun a u le nih khan a pa nih khan na u le va zoh hna ti a ti tikah a va kal i kha tikah khan mangmanh pa a ra ti an ti a angki zong kha an thlek piak i khi kha tikah khur chungah khan an thlak. Mah lio ah khan Reuben a upa cem nih khan a ka va chanh ṭhan te lai khur chung i ta hi ka va lak ṭhan te lai ti a ruah ti Bible chung Bible chung ta lawnglawng si lai Bible chungah a um a ruah ko asina te khan khur chungah cun an thlak. An thlak i mah khan sipuai tuma Ismael pawl kha an ra i Midian pawl kha sabit a carmi pawl kha zuar Egypt ram ah kal in zuar dingah kha khual tlawng pawl khual khual rami kha an hmuh tikah khan Judah nih a timi cu ka u le ka nau hna ti. Na hi a Bible cang zong ah a ṭial. Ka u le ka nau hna Joseph nih zei ka ti lai khi Joseph hi kan thah i kan sual kan i phehnak ruangah hin zei khi dah kan miak lai ti. Hi kan nau hi kan thah lai i zei kan that lo ti bantukin kan i pheh fawn lai si kaw zeidah a miakmi um cu nak sa cun hi Midian pawl chawleh pawl sinah hin zuar u si law thah zong a hau lai lo a thih zong khi a va hau lai lo a ngaingai tiah cun kan thi le kan sa pei si ko cu tiah Judah nih a ti. Mah tikah khan an lung a tling i Judah paisa 20 in an zuar i an hruai. Mah khan Reuben kha a ra ṭhan i Joseph khur chung i an zeilomi kha a va chanh hnik ah khan a rak um ti lo. Cu tikah Joseph cu kan theih bantukin khi kha Egypt ram ah a phan. I mah dih khan Judah i tuanbia kha mah dih ah khan Judah kha a kal i a ti. Taba a myu timi miphun dang amah phun hnam a si lomi miphun dang Canaan nu a va ṭhit. Canaan nu a va ṭhit i fapa Er a nei. Sinain Pathian hmai a tawinak in mah Bible rel ko law a tawinak in Pathian hmai ah Pathian lungtling lo a thi. A pahnihnak ani Judah phung cu a u thi cun a nau kha ṭhitter si tikah a nau nih a run ṭhit. A nau he vun um i a ci kha ka u ci si sual lai a ti a leng ah a chuah tikah khan Pathian a cungah a hna tla lo caah khan thi hoi. A pathumnak kha Shelah a si. Shelah kha anmah phung ning ah cun Shelah a pathumnak he khan mah Tamar kha Judah nupi cu Tam, Tam, Tamar a si. Tamar he an um dingmi kha si. Kha tikah a pa nih Judah nih a lungthlung thli te ah ka fapa pathumnak zong a thi sual lai ti a ti i an a mo mu a fapa nupi cu zeisip nu le na pa inn ah dai te nuam ten khin mu va tlung chung ko a ti a va tlung ko. Sinatein ni nikhat khat ah a nupi tam Judah i a nupi kha thi ai. A thi i tuhmul ziat dingin khan a kal. A kal tikah mi nih an chim Tamar na pa nih hin a fapa hniang cem hi pisa maw ai zei ka ti lai an in timh ti lo tiah an va chimh tikah khan a rannak in a kal i lampi ah khan nuhmei angki nuhmei nuhmei bantukin aa tuah. Aa tuah i Judah zong cu ama cu a nupi thi a nupi cu thi cang tikah khan ti ama cu lampi ah ummi kha hlawhhlang ah a ruah i ani zong cu chikkhat te cu a mit a caw ve kan ti lai cu ma cu hlawhhlang nu cu ipi sawm ai hlawhhlang nu ti cu hlawhhlang bantukin ummi a fapa nupi Tamar cu ihpi a sawm ai. Tamar nih zeidah na ka phal lai ti si ihpi man ah meheh note ti meheh note meheh note cu a put lo cu cu lio ah cun meheh note ka rak in kuat te lai ti asi na ka kuat hlan ah amah khan tu lio hol deposit deposit zeidah na ka pek lai ti si deposit ah min khenhnak le a hri le star kianghrol kha kianghrol kha ka ka vun chiang thulh simo ti ti mi kha kha pathum kha deposit ah hal he ti pek cun an itti an itti ni a tlung kha tikah Judah kha tisa ngei ngai a hawipa kha va kal tuah khika khin hlawhhlang nu um ka meheh no te cu va pe tuah a ti mah a hawipa kha va kal i hlawhhlang kha pakhat man khua khan um lo hlawhhlang um lo duko hong man um lo an ti a hawipa sinah ah a za cang tagun ka ci ko keimah lei in mu ka gadi ka piat lo meheh ka thlah ko a rak um lo mi cu zeiti tha a ti na ngam tein inn ah um thla thum a rung rang tikah cun nau cu pawi ai an chimh cang Judah sinah na fapa nupi cu zoh tuah aho he si maw he an um sual ik zoh nau a pawi in vun ti vun chim tikah a thinar tuk i eh khualeng ah chuah law mei in khang u ti si kha tikah a deposit lakmi te kha hri le mingkhetnak le ṭhiangṭhulh te kha mah a ngeitu pa he ka ngeihmi fa si ti tikah cun Judah rak si ai. Cu tikah Judah nih nangmah na hmaan keimah ka palh a ti. Khakai keimah ka palh a timi bia te kha ka uar ngai. Pa kan si zongah nu kan si zongah palh ahcun palh ti bak ding si. Ei a si lai lo DNA kan test lai maw ti ka ka ti le si kho lo si tin dah midang kan nih lai mi si selo Judah lei chungkhat pawl nih a si lo mi si a si lai lo a si kho lo an kan ti ko men hnga nate Judah nih a theih vawlei cungah kan hlenh kho lo mi cu Pathian le kanmah si tikah khan a tuah mi cu a theih cu cucaah cun ka palh a ti kan fan ngei phir a rung chuak Paris le Zerah a rung chuak khan cucaah cun khi zei ka ti lai mah di khan Paris a rung chuak i Judah kong kha ka vun kir ṭhan ta lai khakha thil sual a tuahnak pakhat a si sinatein zei ruang dah Pathian nih Judah cu ka palh ti cang cu mu voi khat Joseph kha an unau nih khan an va kal i Egypt ram ah pam a tlung tikah khan Benjamin a tawinak an theih dih cangmi si Benjamin tel lo cun nan rat ṭhan tikah khan zei ka ti lai nan kan pek ti lai lo ti Simon kha cu kha Joseph nih a hren cang thawngah makhan an vun ra ṭhan ding tikah a pa nih ka fapa Benjamin nan hrawh cun na pa cu ka thi cang lai zeitin dah ka nun khawh ti hnga Joseph a thi cang fawn i nan pa zit ka tuar kho lai lo ka ing kho lai lo ti. Kha tikah Simon oh, Reuben upa cem nih a timi cu ka pa Benjamin hi ka rak hruai ṭhan nangmah sinah ka rak ka rak hruai ṭhan hrim ko lai. Ka rak hruai khawh lo si le ka fapa pahnih kha that a ti cu upa cem nih. Saden Jacob nih a duh lo. Kha tikah Judah ṭhiamṭhiam nih cun a pa sinah hitin ti. Ka pa kan paw a ṭam cio na kan fale na fale kan dihlak kan rawl ṭam in kan thi kan kan thi kan rawl ṭam tuk cang mu kan tu le kan fa vialte zong ṭam si tikah kan va kal hrimhrim a hau. Cucaah cun Benjamin hi ka hruai ko lai asinain ka nunnak thap in bia ka kamh a ti. A nunnak thap in Benjamin a hruai khawh lo si len amah kha Joseph i sal tang dingin a pa kha bia a kamh. Kha tikah khan an, an hruai i ka tuanbia vun rel tikah Joseph tuanbia ka rel tikah khi cu ka, ka, ka ngaihchia zungzal khi ka, ka, ka zei lo tuk ca khin ka uar ngai i ka cu va um seh. A donghnak ah khan kha Joseph nih khan Benjamin tel lo cun a vun ti tikah khan khi Joseph zong kha khan a um te um te no sungah Judah nih khan kha nangmah nih na kan hal caah tin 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 si cucaah cun Benjamin hi kirter ko law kei hi na sal ah cang ko ning ti kha tikah khan Joseph kha aa thup kho ti lo vei tam tuk aa thup cang tikah khan mah tikah khan kha kan theih bantukin a ṭap i a ṭap lengmang i rawl an dihlak kha auh hna i an a chang a chang a chang tein a ṭhutter i keimah ka si ti kha a vun i phuan i Jacob zong nih a fale kha thluachuah a pek a pek a pek a pek ah khan Judah kha a pekmi a timi cu Bible chungah khan vun rel u law Hmailei ah na te le na fa khi siangpahrang maw an si te lai timi kha a um cia. Hi ka Genesis 37 26 in khin cun thluachuah a peknak Joseph Jacob a thih lai te ah khan ro a vuinak thluachuah a peknak ah khan Judah kha thluachuah a pek. Cucaah cun Judah nun te kha ka vun zoh ṭhan tikah ka vun zoh ṭhan tikah hin u le nau a dawmi u le nau a khi a zohkhenhmi u le nau caah nun thap in a pe a dawtu a sinak he Pathian nih hin a cohlan si rua tiah khin kha ka cu mu Bible ah khati khati rumro cu ṭial lo na tein ka ruah. Cucaah cun hin ni zongah hin chung u le nau lakah a si ko rua tiah ka ruah ko. U le nau zong lak zongah khin a re thei deuhmi ka ti lai maw i khi kan an um kan theih dih cio ka ho cio paoh hau hau ti um lo. U le nau lak zongah a siang deuh maw u le nau a ruat deuh maw a pe deuh maw khi an um. Khi khi thluachuah an co ngai tiah khi cu ka hmuh ko. Ka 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 hmuh ko ka ruah a va si le si lo cu Pathian nawl si. Pathian cu mi vialte thluachuah a pek ko bu ah. Cu bantukin Judah zong hi sualnak a ngeih ko. Voikhat thil sual a tuah ko. Nu ah a tlu ko. Sinatein Pathian nih a hringsor situ dingah khan a thimmi a si. Cucu tuanbia pakhat. Cun kan vun zoh ṭhan tikah khan kha Peres khan a fa an vun ngen vui nge a tang a tang ah khan Rehoboam Jehoshaphat in a ra a ra a ra i Judah le Taman dih khan ahodah a ra kan ti siah cun Salmon le Rahab. Rahab hi cu training ka peknak zongah ka chimh zungzal mi si nu lakah ka uar ngaimi pakhat ah a tel ve. A min chia tuk. Rahab cu hlawhhlang ti si, business woman a si. A inn ah an lut an chuak an lut an chuak. Lihchim dan te zong thiam. A thiam cu. Cucaah cun pa pawl zong cu an lut an chuak zong mawh ve lo cu. Sipuai tama tuah ahcun mithmai panh zong cu vau nga zei te pa zong cu mithmai panh cun duh ve hoi cu vun ti sala khi sual sala ka chim duhmi vawlei i a kalpi mi a tlangpi in kha tikah khan Rahab zong cu kan theih bantukin chim zong ka chim pah lengmang ko tin dan zongah khan nan tuanbia va sau tuk lai caah khan a hau lo tiah ka ruah i Rahab hlawhhlang. Sinatein ngiatu pahnih kha a rak a rak thuh i zeiruang ti cun Joshua a ngan pahnih pakua pahra le kal in kan rel si cun nan biakmi nan Pathian hi van le vawlei a sermi Pathian a si ti ka hngalh te ka hngalh ti cu ka zumh tinak si. Egypt in khi ka ah rili san an tat lio zongah a um ve lo natein Pathian thil ti khawhnak a um ti a zumhmi si. A hna lawng in a theih a mit in a hmuh lo natein a hna lawng a theihnak in Rahab nih hi Pathian nih a zumhmi si. Mah nu hi a fim ka ti. Management zong a thiam. Cun Pathian kha a bochan lawng si loin a chungkhar a duh tuk. Mah ruang ai singa mu ka ti ṭhan hoi. Chungkhat unau khi bawmh khi a uar pawl ka si ve khi kan ti kan mah le ti khawh cio in. Ruang cu Joshua te nih an rak lak lai ti a khalh. Pathian nih an pek lai ti ka hngalh a ti. Lih a vun chimnak te kha cu kha an khual na ngei an ti. Oh an ra ko asinain lih rang kha chim an kal cang khi van du le va dawi an ti kha mu. Cun planning a thiam, management a thiam, nithum chung aa thuhter khi ka ah makhan mah dia nan ram ah nan kir lai ti kha bantuk ti se kan vun kal ti lai lo. Cu tikah Rahab nih a timi cu deal an tuah sa cheuh an cheuh. Ngia tu pani sa an cheuhmi cu kha nan nih zong ka rak in thuh hna i Anria tampi lakah a thuh ve cu ani zong nih anria tam tuk cu a tuahmi kha MI nih kei le bang voi khat hrawng bia an ka hal ahcun an ka tlaih colh ko lai. Khi kan vun lih chim khi khi bantuk kha ka anih kha kha bantuk MI an si cu cun an khua kha bantuk lakah anria tampi thi thi nun nun in arak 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 zei lo ve hna. Kei zong nih kan bawmh bantukin na ka bawm ve lai. Zeidah na duh ti. Kei le ka nu le ka pa le ka u le ka nau le ka chung le ka khat vialte kha na kan khamh lai ti. Ngiatu pahnih no nih okay an ti ve. Asinain inn pakhat ah ummi si lai ti, ka dang ka dang i ummi si lai lo ti. Cucaah cun Noah nih a chungkhar minung pariat le saram a khamh. Rahab nih cun a nu a pa a u a nau vialte kha a khawmh hna i inn leng ah khan la a hri a sen te khan an rak thlaih lai tiah a ti i an thlaih tikah khan an chungkhar ka ruahnak ah Bible ah um bak lo. Google zong ah ṭha tein ka hmu kho lo. A tlum tling ah minung 20 tal cu an tling hnga maw tiah ka ruah ka cu ka ruahnak si. Sin um tampi an ngeih cu u le nau si cu a u a fa an um lai cu. Chungkhat unau vialte hlawhhlang nu nih hin thihnak in a khamh cu. Mah rong han sing ha mah Pathian zong nih hi nu hi a thim ṭhan tiah khan ka ruah ko. Chim duhmi cu hlawhhlang a va si ko nan Pathian kha a hngatchan i Pathian kha a bochan caah khan Pathian nih a thim. Salmon kha Boza sorry a vapa cu Salmon a si. Salmon nga kan Salmon nga bantuk kha maw Salmon. Salmon le Rahab nih fa an ngei i Boza. Boza nupi kan vun zoh ṭhan tikah Ruth si ai hoi. Tuanbia kan theih tukmi si. Ruth cu khoika dah si? Moab mi a si. Moab mi Moab cu thlahtu cu ho dah si? Pathian nih chiah serh dakaw nan chan chan hra tiang Jerusalem temple ah nan lut lai lo timi si. Moab miphun pawl hi Moab le Amorite pawl cu ho thlah an si Lot i thlah an si. Lot nih khan kha zu a ri i tikau zan ah khan a fanu nih an ipi pakhat pakhat ka ti khan an unau an hrinmi cu Moab le Ammon mi an si. Kha Moab ram ah khan Naomi kha paam a tlun caah khan a kal kan theih bantukin vanchiat ah a vapa nih a thih a thih tak a fapa nih a thih tak a fapa pahnihnak nih a thih tak kut lawng bakin Bethlehem Ephrath tui bawi su Ephrath maw Bethlehem khua ah cun a kir ṭhan kut lawng in a kir. Cucaah cun Naomi ti a min sullam cu a kha bitter a kha mi ti khi si. A life kha a nunnak kha a kha taktak ve. Ka ruah khin Naomi kha mu pakhat lawng siseh man phun deuh dang va he fa pahnih ngeih cun mi pan thum bak thi in kut lawng bakin Bethlehem ah a kir ṭhan ko. Ka ruah tikah aw Pathian nih a ngaihchiatnak le a lungkuainak hi a philhpiak lo si lai tiah ka ruah. Cu tikah a monu zong cu Ruth nih na Pathian cu na ka Pathian si lai, na kalnak ah ka kal lai ti. Na Pathian a tinak zawn kha kha fak khi thluachuah a hmuhnak zawn zong khi a va si hnga tiah ka ruah. Na Pathian cu ka Pathian si lai a ti tikah khan Ruth nih a rak hruai i an tlangval a kawlpiak i Boza cu a vun hrin. Boza cu ngaingai cu cun a rummi si cu. Cu a rummi lak i khua pakhat i a rummi cu duhtawk nu nungak hrilh chit lak khawh si cu. Asinain nuthlawi dengmang te cu a nu nih khan buh buh ṭil a kawlter tin zan ah a pawng te a va ihter ti khan va kawl piak ko cu. Boza zong nih Ṭha tein hlan lio tu lio le ṭhat bantukin khua ah mi pahra khuachung upa ka ding hnga maw hmai bak ah ṭha tein le ṭhat ṭha tein ṭayuan tein let a ṭhat kan hmuh. Moab mi cu chiatserhmi an si. Sinatein Pathian nih a hman ṭhan ko. Cucaah cun a caan caan ahcun hlan lio kan pi kan pu nih chiatserhmi a si men lai tiah timi zeimaw zeimaw tete zong khi Laimi chung zongah a um kho men. Sinain hika nih a langhtermi cu chan chan hra tiang bak biakinn ah annih cu kai lo ding ti chiatserhmi a si ko natein Pathian a hngalhchan i Pathian a biak i Pathian hnu a zulh i Pathian ah a um ṭha a zulh Pathian a zumh i Pathian aa bochan ahcun kha chiatserhnak cu go away si ko cu ti a tlau dih ko cu. Cucaah kan Bible hi a tling taktak ka ti Bawi Jesuh Khrih i ci le kor kan kan vun zoh ah hin kan sining khi pung nih pung ne gua phaw pia ba ti bantukin a thlam hi pakhat nu pakhat bak a lang te ka ruah. Chiatserhmi zong kha Bawi Jesuh Khrih chiatsertu ah bak ah dakaw Pathian nih a hman. A ruang cu Pathian a bochan caah na Pathian cu ka Pathian si ve lai tiah a ti caah thluachuah a hmu. Cun a dang pakhat a vun tangah kan vun zoh ṭhan si cun Gentile mi thiamthiam Bathsheba, oh sorry, Tamar a si, Rahab a si. Oh Bathsheba, Bathsheba tu khi cu khan Judah mi mu miphun anmah miphun si ko. Sinatein Bathsheba zong cu David nih voi tlaihhrem mi si cu. Cucaah cun Solomon kha a rung chuak. David ruangah dah David zong a vun thim tiah kan vun ti ṭhan si cun David nih kan hnulei January thla zong a thawngṭha chimnak ka ka hin ka voikhat ka chim ko rua te ka ruah. David nih Bawipa kei cu biakinn ṭha pi ah ka um ko nain biakam kuang cu puan thlam te ah um tiah a ti tikah Bawipa kha Pathian kha a lawm tuk i Biakam nang cu thisen a neh tuk na kut hi Jerusalem temple na sa lai lo ti. Sinatein nangmah te le fa nih an uk lai. Okay, thluachuah a pek. Cucaah cun David zong cu Pathian a bochan tuk tikah thisen nehmi a kut tampi um ko zongah Pathian sinah aa fuh ṭhan lengmang i Pathian a biak ṭhan lengmang tikah Pathian hringsortu ah Pathian nih khan a vun thim ve ṭhan ti kha kan hmuh. Cucu cuzat cu siseh law an hringsor ah khan. Cucun David Joseph le Mary kha a ra ṭhan i cu chimh hau ti lo. Joseph le Mary kong cu kan dihlak kan thei. Cun Christmas caan vun zoh tikah hin Mary le Joseph cu sermon pakhat an sermon lengmang mi cang si. Nungak thiang a si zei si kan theih dih mi si. An lungre theih lai ning belte ka tuak tawn. Nau pawi i ning zah tuk lai ning le mi nih soi lai ding mi le Joseph zong nih a thli tein mak aa timh ko. A za a zawn a ruat i mi theih ah mak aa timh lo. Theihpitu pahnih um ahcun a ngah mi si a thli tein ka mak lai. Cun Christmas caan i a ngaingai vun ruah cun ngaihchiatnak, thinphannak, ti ṭihnak lawnglawng in a rak khatmi si. Herod nih le kum hnih tang le ngakchia pawl thah ding, thah le nawnnak. Cu nih cun a thlam a si dih ko rua tiah ka ruah. Kan nunnak kan zoh ṭhan tikah hin tunah hin kanmah zong hi cu nih hika chungin pathum pali te tingkhan za lak dingah ka vun duhmi cu cu Jesuh Khrih i a hringsol pawl an tuanbia kan zohnak thawngin miphun thleidannak sorry Judah le Gentile ti um ti lo. A ruang cu nu pathum kha Canaan mi an si, Gentile mi an si. Tamar a si, Rahab a si, Ruth a si. Miphun dang an si. Sinatein Pathian nih anmah kha a thimi a hman hna. Peng le tlang, zei le zei, Judah Gentile a um lo. Cun misual le misual lo ti zong, thiang le thiang lo zong um lo. Saint le sinner a um lo. Thleidannak um ti lo. Miphun thiang kan si, kan si, kan si, kan si, kan timi pawl zong kha No. Jesuh Khrih chungah cun kha bantuk zong kha um lo. Atu India pawl khi vun chim ah sau tuk lai i low class ya high class pali in an i then i khi a niam te khi atu tiang zongah. Sinatein kha vial vialte i thennak kha zong kha Jesuh Khrih nih a bauh dih. Cun nu pawl ca belte cu thawngṭha chinchin a si. Thawngṭha zuang cu nu hlawhhlang a si. A vapa a vapa i a pa he khi a va i ṭimi an si. Rahab zong hlawhhlang a si. Ruth zong nuthlawi an si. Tuanbia zoh tikah dawhcah lo ngaingai te lawng an si. Sinatein Bawi Jesuh Khrih nih hin nu pawl hi a rak thim. Khi nu pawl kan rak niam ning cu chim chim lo tam tuk mu. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih a rung chuahnak hin kan kan dihlak ca hin thawngṭha a si. Cun cucaah cun hika kan nunnak ah hin donghnak lei ah hminchiatnak a ngeimi minung kan si kho. Sualnak, nahchuahnak, hmursaunak, a thli tein naupawinak, Thli te hin nu le pa sualnak tuahnak living together mithat lainawn kha vialte kha bawi su family tel lo ding kha ka duh lo. Tel cio i zuam usih. Kan zumhnak amah ah kan hngat lai i kan sualnak, kan mawhnak, kan palhnak kan i thei lai i kha tikah khan Jesuh Khrih sinah kan kir siah cun ti a donghnak ah tunai Bible ka run rel mi Malakhi chungah khan Bawi a rak ti ca bantukin ti khuahmete Bethlehem Efrat khua ah ti chuak sinate khan a chungah a chuak dingmi kha a biapi mi si. Khuatefa zong kan si ko lai. Zeihmanh zei lo khi education lei zongah maw cun thil dang thil dang zongah kan chuah kan semnak zongah a mi te a hohmanh i theih lomi khua te ah kan ṭhan ko zongah kan chungah Bawi Jesuh Khrih kan ngeih si ahcun cu nih milian ngan ah Bawipa royal family ah kan cang khawh ko timi kha tuzan ah ka vun chim duhmi siseh law a ṭhami um si cun Pathian kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.